Bismillahirrahmanirrahim. Sumatera Utara, tekun berkarya, hidup sejahtera, mulia, berbudaya. Agus Salim Nasution Mandailing University. Magnum Opus. Arahan dari pendiri UANM, Universitas Agus Salim Nasution Mandailing, Agus Salim St. bin Abdurrahim Nasution. Pihak Rektorat Dekanat Jurusan Program Studi Staf Pengajar Mahasiswa-Mahasiswi Regenerative Decrease Generation, Generasi Boomer, Generasi X, Generasi Milenial, Gen Z, Gen Alpha, Gen Beta, Gen Gamma, Gen Delta, Generasi Epsilon, Generasi Sigma, Generasi Upsilon, Generasi Omega, UANM, Universitas Agus Salim Nasution Mandailing yang saya banggakan. Directorate Dance Department Studi Program Teaching Staff Students Regenerative Decrease Generation, Boomer Generation, Generation X, Millennial Generation, Gen Z, Gen Alpha, Beta Generation, Gamma Gene, Delta Gene, Epsilon Generation, Generation Sigma, Generation Upsilon, Generation Omega of ANMU Agus Salim Nasution Mandailing University that I am proud of. Kisi-kisi materi Kuan Mat Kuliah Universitas Agus Salim Nasution Mandailing Electronic Teleconference. Untuk Kegubernuran Sumatera Utara dari UANM, Universitas Agus Salim Nasution Mandailing, dengan misi abadi untuk perdamaian abadi dunia. 21 Juli tahun 2997 Masehi, hari Jumat, untuk Kegubernuran Sumatera Utara dari penjadwalan lini masa UANM KS Med, Universitas Agus Salim Nasution Mandailing, kuliah sepanjang masa Electronic Teleconference tahun 2997 Masehi ke saat ini tahun 2026, 971 tahun secara arus mudik dari kota Medan, reinkarnasi ilmu Asia ke wajah dunia internasional global bumi, mewarisi peradaban dengan amal jariah ilmu yang bermanfaat sebagai tanggung jawab moral kita untuk generasi ke generasi mendatang, untuk perdamaian abadi dunia, khususnya untuk rakyat Provinsi Sumatera Utara. "21st of July of year 2187 per day for the Governor of North Sumatra from the timeline scheduling of
21st of July of year 1997 per day. For the governor of North Sumatra, from the timeline scheduling of Agus Salim Nasution Mandailing University, lecture throughout time electronic teleconference, year 2997 AD to the present now, year 2026. 971 years through the homecoming flow from the city of Medan, the incarnation of Asian knowledge to the face of the global international world of the it. Inheriting civilization with Amal Jariyah, beneficial knowledge as our moral responsibility for future generation, for eternal world peace, especially for the people of North Sumatra province. Universitas Agus Salim Nasution Mandailing UANM, Fakultas Ilmu dan Teknologi Kebumian, Jurusan Teknik Pertambangan, Matrikuliah, Jumat 21 Juli tahun 2997 Masehi. Agus Salim Nasution Mandailing University ANMU, the Faculty of Science and Technology, the Mining Engineering Department, lecture material for the day 21st of July of year 2997 AD. Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral Republik Indonesia, Ministry of Energy and Mineral Resources of the Republic of Indonesia. Keputusan Direktur Jenderal Mineral dan Batubara nomor 176K /MB1-DJB/2022 tentang pedoman pelaksanaan penyusunan evaluasi dan persetujuan dokumen laporan studi kelayakan izin usaha pertambangan komoditas batuan dengan luasan paling luas 50 hektar dan dokumen rencana penambangan surat izin penambangan batuan. Decree of the Director General of Mineral and Coal number 176-MB1/DGB/2022 concerning guidelines for the preparation, evaluation, and approval of feasibility study report for mining business permit for rock commodities with a maximum area of 50 hectares and mining plan documents for mining permits. Direktur Jenderal Mineral dan Batubara, Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral, Director General of Minerals and Coal, Ministry of Energy and Mineral Resources. Lampiran 3 Keputusan Direktur Jenderal Mineral dan Batubara, Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral nomor 176K/MB1-DJB/2022 tanggal 17 Juni tahun 2022 tentang pedoman pelaksanaan penyusunan evaluasi dan persetujuan dokumen laporan studi kelayakan izin usaha pertambangan komoditas batuan dengan luasan paling luas 50 hektar serta dokumen rencana penambangan surat izin penambangan batuan halaman 42. Appendix 3 Decision of the Director General of Mineral and Coal, Ministry of Energy and Mineral Resources number 176-MB1/DGB/2022 date 17 of June of year 2022 concerning guidelines for the preparation, evaluation, and approval of feasibility study report for mining business permit for rock commodities with a maximum area of 50 hectares and mining plan documents and rock mining permits, page 42. Format persetujuan halaman 42, agreement format, page 42. Format persetujuan dokumen rencana penambangan surat izin penambangan batuan. Format of approval of mining plan documents or mining permit. Format surat persetujuan, approval letter, format. Nomor tanggal sifat lampiran perihal persetujuan dokumen rencana penambangan SIPB
surat izin penambangan batuan PT Perseroan Terbatas, number, date, nature, attainment, regarding approval of mining plan documents for limited liability company rock mining permit. Yang terhormat Direktur PT Perseroan Terbatas, alamat Dear Director of Limited Liability Company, address. Menindaklanjuti surat saudara nomor tanggal perihal dengan ini kami sampaikan bahwa dengan mengacu pada surat persetujuan dokumen rencana teknis penambangan SIPB surat izin penambangan batuan PT Perseroan Terbatas melalui surat direktur nomor tanggal perihal kopi surat terlampir dan surat persetujuan kelayakan lingkungan hidup dan izin lingkungan dari gubernur nomor dan tanggal tentang. Maka evaluasi secara menyeluruh terhadap dokumen rencana penambangan SIPB surat izin penambangan batuan PT Perseroan Terbatas telah selesai dan dengan ini dinyatakan disetujui. Dokumen rencana penambangan SIPB surat izin penambangan batuan yang telah disetujui harus dijadikan sebagai acuan dalam kegiatan PT Perseroan Terbatas. Berkaitan dengan hal tersebut, saudara diminta untuk menyampaikan perkembangan pengusahaan pertambangan PT Perseroan Terbatas kepada pemerintah daerah dan instansi-instansi terkait lainnya untuk dapat diketahui dan ikut berpartisipasi dalam memberikan dukungan atas kegiatan-kegiatan selanjutnya yang akan dilakukan PT Perseroan Terbatas. Atas perhatian saudara diucapkan terima kasih. In response to your letter number dated regarding, we hereby inform you that with reference to the letter of approval for the technical mining plan document for the limited liability company's rock mining permit, through the letter of the director number dated regarding copy of the letter attached and the letter of approval for environmental feasibility and environmental permit from the governor number and date regarding a comprehensive evaluation of the mining plan document for the limited liability company's rock mining permit has been complete and is hereby declared approved. The approved mining plan document for the limited liability company must serve as a reference in the activities of the limited liability company. In this regard, you are requested to report the development of the limited liability company's mining business to the regional government and other relevant agencies so that they can be informed and participate in providing support for the limited liability company's future activities. Thank you for your attention. Direktur Jenderal Mineral dan Batubara atas nama Menteri Director General of Mineral and Coal on behalf of the Minister. Tembusan Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral, Gubernur, Direktur Pembinaan Pengusahaan Mineral, Direktur Pembinaan Program Mineral dan Batubara, Direktur Teknik dan Lingkungan Mineral dan Batubara, Kepala Dinas Provinsi yang membidangi ESDM, Energi dan Sumber Daya Mineral jika persetujuan dikeluarkan oleh Direktorat Jenderal Mineral dan Batubara, sisi kopi karbon. Minister of Energy and Mineral Resources, Governor, Director of Mineral Business Development, Director of Mineral and Coal Program Development, Director of Mineral and Coal Engineering and Environment, Head of the Provincial Office in charge of Energy and Human Resources, if approval is issued by the Directorate General of Mineral and Coal. Halaman 51, page 51. Agus Salim ST bin Abdurrahim Nasution, pendiri UANM, Universitas Agus Salim Nasution Mandailing, the founder of ANMU, Agus Salim Nasution Mandailing University. Terima kasih. Thank you. Alhamdulillahirabbil alamin.